Militer Rusia mengklaim sukses menyergap tentara Ukraina di wilayah Kursk. Mobil lapis baja yang hancur dan mayat tentara Ukraina jadi bukti. Rekamannya beredar di Telegram pada Rabu 14 Agustus 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, inilah salah satu episode permusuhan di wilayah Kursk. Militer Rusia menyergap sekelompok angkatan bersenjata Ukraina dan mengambil mobil lapis baja senator Rosel Kanada sebagai bukti. Tentara Ukraina tewas dengan luka tembak di bagian wajah. Diketahui, Presiden Vladimir Putin dilaporkan marah setelah pasukan Ukraina menginvasi balik Rusia dengan menguasai sebagian wilayah Kursk. Ia telah memerintahkan pasukan Moskow untuk mengusir tentara Kiev dari wilayah tersebut. Терминал Старлинка. Терминал Старлинка. Дальше работаем. Один забрался в здание. В здании продолжается зачистка. Так, самое лучшее зачистка всего свободовщик, молочка, ты. Стоишь там, нормально, говоришь, не можешь, не так, Зачистка продолжается. Зачистка продолжается. Идем дальше. Техника завела. Техника идет. Убирайте быстрее. Где БМП подбита была? Где подбита БМП была? Завелась. А? Как его? Старый. Если рядом побежал. Искра, да? техника или... Нет, техника, которая подбита, стояла в центре. БМП завелась, дальше едет. Пытается ехать. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.